1114 шықәса август мзазы Мықә ашҭаҿы зықьҩыла ажәлар еизеит. Мызкы ҵуамызт актәи адунеизегьтәи еибашьра цоижьҭеи. Иуль 19 рзы Германиа Урыстәыла иақәлеит. Европа атәылахатәрақәа рҽеидыркылеит Урыстәылатәи аимпериа ршьаҟьарц азы. Иалагеит аибашьра ду. Актәи адунеизегьтәи аибашьра аныҟала, Нхыҵ Кавказтәи ажәларқәа аӡәк еиԥш Урыстәыла иадгылеит. Ашьхаруа жәларқәа хатә гәаԥхарала афронт ахь ацара шырҭахыз азы аҳәара ҟарҵеит. Август 23 рзы Николаи Аҩбатәи идҵа рылаҳәан Кавказтәи адивизиа аиҿкааразы. Аҵарауаа ишазгәарҭо ала, иара адивизиа аиҿкаара Урыстәылатәи аимпериеи Кавказтәи ажәларқәеи реизыҟазаашьа ҿыцқәа рышьақәыргылара иацхраауан. Аурыс-Кавказтәи аибашьра ашьҭахь ашьхаруа жәларқәа гәыкала Урыстәылазы еибашьра ицон, еицаҳзеиԥшу ҳаԥсадгьыл аӷа иҟынтә ихьчатәуп ҳәа. Аурысцәагьы адивизиа аиҿкаарала Кавказтәи ажәларқәеи дареи ракзаара аадырԥшырц рҭахын. Аԥсны рҽеидыркылт ҭауади-аамысҭеи анхаҩцәеи. Аԥсуаагьы Кавказтәи анаместник ила аинрал Мишлевски иахь ааԥхьара ҟарҵеит аҽыуаа рполк шеиқәдыршәо ала. Усҟан Аԥсны Урыстәыла Аҟәатәи аокруг ҳәа иԥхьаӡан. Аизарақәа мҩаԥган Мықә еиԥш Лыхнашҭагьы. Урҭ рыҟны ирыларҳәон Урыстәыла ацхыраара шаҭатәу, аҳ Николаи Аҩбатәи адҵа шыҟаиҵаз Кавказтәи ашьхаруаа рдивизиа аиҿкааразы, уи напхгара шазиуло аимператор иашьа ихаҭа Михаил, ус анакәха, афронт ахь идәықәырҵар шахәҭоу иреиӷьу ахацәа. Аԥсуаа рахьтә хатә гәаԥхарала аибашьра ацаразы агәаҳәара аазырԥшыз дреиуан 26 шықәса ирҭагылаз Ҟача Кәаӷәаниа. Аԥсуа қыҭаҷкәын Урыстәылатәи аимпериа архәҭақәа драфицархоит. Гьаргь ацқьа иџьарқәа ԥшьба дрыԥсахоит. Актәи адунеизегьтәи аибашьра ду аветеран, ихигеит ареволиуциа, дырхысит арепрессиақәа. Кәтолтәи арԥыс Ҟача Кәаӷәаниа аԥсуа хаҵа иаша ззырҳәоз иакәын. Аха ауаҩ гәымшәа, гәыкала зыԥсадгьыл иазыҟаз, аҳәынҭқарратә шьақәгылашьа аҽанаԥсах, аидеологиатә машьына даҿашәеит. Дыргәаҟны Ҟача Кәаӷәаниа игәаӷь рхәаҽырц рҽазыршәеит. Ашьхаруаа рдивизиа еиҿыркааижьҭеи абар шәышықәса ҵит. Шәышықәса рышьҭахь иӡыргахеит уи аибашьцәа рфырхаҵара. Саб абри апатреҭ убысҟан сахьаҭыхҩык ииҭан, иҟаиҵеит, ари сабду иоуп. Иара уажәы Аабекьагьы Москва анаукақәа ракадемиаҿы имҩаԥыргон шәышықәса ахыҵра Кавказтәи адивизиа аиҿкаараҿы, убра иаҳцәыӡхьаз сабду иџьарқәа ԥшьба ахкьыԥхьла ҟаҵаны исырҭеит. Ус анакәха, иааит иара аамҭа. Абри нанду ус слазҵаауан есқьынагь, бара ииҭахыз абри еибашьра дызцоз, Кәтол инхоз аҷкәын Урыстәыла дцаны, еибашьра дызцоз нанду ҳәа анласҳәалак, Николаи изыҳәан лҳәон, Николаи ҳәа акәын лара ишылҳәоз. Урҭ хацәан, Асҭанда, урҭ даҽакала иаҟан рыхьӡ, рыхьымӡӷ, руара, рҭынхара, иҵакыра, ихыԥша рацәан. Даҽакала уеизгьы-уеизгьы Ҟача амал азыҳәан аҳаҭыр иманы, малла имырҳаз џьысшьоит сара нас, сара иахьынӡаздыруа ала. Уеизгьы-уеизгьы еибашьра дымцарада ԥсыхәа имазма, аха уи ауаҩы ишьа-ида иалоуп абри ахаҵара, афырхаҵара, нас, сыздыруам, усҟантәи аурыс ҳәынҭқар ир ҳрыдгыланы ҳаибашьуеит ҳәа ус азырӡбаны ицеит. Ихаҵароуп ҳәа ирыԥхьаӡон. Ҟача Кәаӷәаниа нас ҳаигәылацәан Кәтол, аишьцәа, Аӡаарцә, Дӷамшьаарцә абра инхон. Убри Ҟача Кәаӷәаниа добровольц дыҟан ҳәа дааит ҳәа анырҳәа, аинтерес шьҭысхит. смаҷразы. Ишәхыҵуаз убысҟан? Убысҟан нас исхыҵуаз, хәба-фба рҟны стәазар ҟаларон. 14, 15 шықәса рҟынӡа абас сыҟазар ҟалон. Усҟан формас иҳамаз иҳәеит, ҳкәымжәы, ҳкаба, ҳҟама иҳәеит, ҳшашка, ҳхылԥарчқәа иҳәеит. Абарҭ ракәын формас иҳамаз иҳәеит, абри ала абарҭ иара иҳәамҭаноуп сара ибасҳәо. Иаԥсуа маҭәа, иабџьар, иеилаҳәашьа анаган тапанча есқьынагьы иныҟәигон. Нас убри анаҩсаны Маузер тапанча ҳәа иҟан, абарҭ акәын ар рҟынтәи данааз иныҟәигоз. Маҟа ҟама аразынтәны, абри анаҩсаны аҳәа, абри аҳәа иҟәнызгьы ахы чаԥан рызныла маҭәала. Ҟача Кәаӷәаниа дшыхәыҷӡаз иан диԥхеит. Ԥшьышықәса шихыҵуаз, Гогиаа рыжәлантәқәак машәырла дҭадырхеит иаб Кәаҵиа Кәаӷәаниа. Аҩ-жәлак аиӷара рыбжьамларц азы, Кәаҵиа дҭазырхаз Ҟача ааӡара дырырҭоит. Урҭ самырзаҟантәқәан. Ҟача дара ршьа иалҵыз аӡә иеиԥш драаӡон. Аҵарагьы идырҵеит. Жәыргьыҭ далгеит адоуҳатә семинариа. Зны ахәыҷқәа шыхәмаруаз ргәы аннеибарха, иҩызцәа иаҽаԥнырҳәеит дшырааӡоз атәы. Убри акәхеит, аҷкәын инықәыршәны иаб иашьцәа рахь Кәтолҟа шьапыла амҩа дықәлеит. Аха Кәтол иаб игәараҭа аҟынӡа днаӡаанӡа, абри аҩнаҭахьы дымҩахыҵит, ара дагьаанхеит. Садкараҟа даҟазар акәхарын, Едуард абра диасны дышцоз дылбеит, иара Иҩныҟа дцон. Иҩныҟа дцон, иаб инхарахь. Нас иаб иашьцәа аҳәса рымаӡамызт, Манчеи Ҭемрази. Ҭемраз захьӡызгьы иара убри аибашьра далахәын. Изхысҳәаауа, ахәыҷы дрыцҳалшьан, арахь даалгеит. Уа дахьнеиуаз иан дыҟамызт, иаб дыҟамызт, ахацәа иҽыжәын дара, лҳәан, абра дыҟан сара сабду, абра изҳаит. Ҳара ҳанхәыҷқәаз абра Метуар лҿы ҳаауан, исгәалашәоит, абра дажәын, нас шьҭа лықәра акыр инеихьан. Абыржә иахьа ҳахьтәоу абри амаҵурҭа сара санхәыҷыз инаркны исгәалашәом. Абра Шәарах Чегиа иҩнаҭоуп, иԥшәма ԥҳәыс Метуар лакәын. Сабду абра дааӡеит, 14 шықәса анихыҵуаз инаркны, аҭаацәара далалан. Арԥыс Шәарах Чегиа иҩнаҭаҿы акгьы игмырхаӡакәа драаӡеит. Ҟача аҵара ахьимаз азы, дышқәыԥшызгьы, иқыҭаҿы уриадникс дҟарҵоит, унеишь-уааишь ҳәа зарҳәоз, зажәа иазыӡырҩуаз иакәхоит. Зны измаз ашәҟәқәа ззиҩуаз иаҳлырбахьан, урыс бызшәала ашәҟәы лзиҩхьан. Убарҭ ашәҟәқәа ирацәангьы иҟан дара ашәҟәқәа, нас аибашьраан рыҩны рблын иалаӡит. Убри ашәҟәы иаԥхьо иџьеишьоит, уажәы иахьа ауниверситет иалгахьоу дзыҩӡом. Убыс абри аграмота ҳәа изышьҭоу бзианы дыҩуан, нас агазеҭ архив аҿы иҳаԥшааит, агазеҭ Аԥснаҿы ииҩхьаз астатиа хәыҷы. Уи ибзианы идыруан аҩышьа, аԥхьашьа, аҵара иман усҟантәи аамҭа азыҳәан. Афронт ахь ацаразы ааԥхьара ҟаҵо Мықәашҭеи Лыхнашҭеи рыҟны иқәгылоз аԥсуаа зегьы ражәахә ажәакала ихдыркәшон. Хырқьиагоуп. Ари ажәа усҟан акраҵанакуан. Аурыс-Кавказтәи аибашьра ашьҭахь аԥсуаа акыр шықәса ахара зду жәларны иԥхьаӡан. Уи иахырҟьаны абџьар аныҟәгара азин рымамызт. Аԥсуа хаҵа изы уи даара ихьымӡӷын, аԥсра иаҩызан. Аҭоурыхҭҵааҩцәа ишырҳәо ала, излагаз аибашьра аԥсуаа алшара рнаҭон ирыдырҵаз ахара рхыхра. Дара еибашьны, раҳаҭыр шьҭырхырц азы ауп афронт ахьгьы изеихоз, рҳәоит. Актәи адунеизегьтәи аибашьраан хатә гәаԥхарала афронт ахь рҽанырҵеит 130-ҩык аԥсуаа, шәҟәыла иарбаз 120-ҩык рҭыԥан. 1914 шықәса август 9 рзы Тифлис ачерқьесқәа рполк аиҿкааразы адҵа рылаҳәан. Уахь хатә гәаԥхарала иалалар акәын 200-ҩык ачерқьесқәа, 100-ҩык инарыцны аҟарачқәа, 100-ҩык инареиҳаны аԥсуаа. Уи аполк Нальчик еиҿыркааз Кавказтәи аҽцәа рдивизиа иаларҵон. Ҟача Коӷониа акы иацәымшәоз, аҟазшьа џьбара змаз, зпринципқәа ҳаракыз арԥысын. Уи лакҩакрак ҟаимҵеит аибашьра ацаразы, абџьар ашьҭыхра ахаҵа иуалуп ҳәа иԥхьаӡаны. Афронт ахь ицоз зегь рыла еиқәдыршәон, измамыз абџьар рырҭон, рыҽқәа еибырҭон. Ҷыдала амилаҭ маҭәа рзырӡахит аокруг аиҳабы идҵала. Аибашьцәа инҭкааны ргәабзиара гәарҭон, лымкаала рыҽқәа ирыхәаԥшуан. Рықәра, уимоу аԥстәқәа зхылҵшьҭраз иацклаԥшуан, иалырхуан иреиӷьқәаз. Абри данцәажәоз, иара ииҳәоз ауп сара ишәасҳәо, иара иҳәамҭан исаҳаз. Иахьыҟаз, дахьныз, иҟарҵоз, ҳахьыргаз, ҳахьыҟаз иҳәеит. Амбатәи азаданиақәа иҳарҭоз иҳәеит. Сыуаажәларгьы саргьы есқьынагьы инаҳагӡон иҳәеит. Уа ҳцаргьы иҳәеит, иахьабалакгьы аҳаҭыр ҳаман ҳаауан, уа ҳцаргьы ҳаҳаҭыр ҳауан ҳаауан, убра ирацәаҩны иҟаз Бибиа Сликәа иоума, Уасиа Кәаҵиа иоума, Степан Касланӡиа иоума, Шьаҭ Сақаниа ҳахьцоз ҳамаҭа дуқәа ҳаман ҳаауа ҳарҭон иҳәеит. Усҟан формас иҳамаз иҳәеит, ҳкәымжәы, ҳкаба, ҳҟама иҳәеит, ҳшашка, ҳхылԥарчқәа иҳәеит, абарҭ ракәын формас иҳамаз иҳәеит, абри ала абарҭ иара иҳәамҭаноуп сара ибасҳәо. Аԥсынтәылан убыс ҳаиқәдыршәоит Очамчыра араион иҳәеит, аҽи акәадыри иҳамамзаргьы иҳәеит, измаз ирымхын иҳаҭан ҳдәықәырҵон иҳәеит. Еибашьра ицоз аҽыуаҩ есымза 20 мааҭ хьыла ирҭон, афронт аҟынтә даныхынҳәлак изылырхуан адгьыл. Аха аԥсуаа ироуран иҟаз азин ҷыдақәа ракәӡам ихызхыз. Дара хықәкы хадас ирымаз, хыхь ишазгәаҳҭаз еиԥш, рфырхаҵарыла рыжәлар ирхырҵаз ахара рхырхырц акәын. Сентиабр 31 рзы аԥсуаа рсотниа аҭоуба рыдыркылеит. Кавказтәи адивизиа 5000-ҩык рҟынӡа аибашьцәа еиднакылон. Адивизиа шьақәгылан аҟабардақәа, адаӷьсҭанцәа, аҭаҭарцәа, ачеченцәа, аингәышцәа, ачерқьесқәа рполкқәа рыла. «Дьяволы в мохнатых шапках», абас ирышьҭан аӷацәа ашьхаруаа еибашьцәа. Аимператор Николаи Аҩбатәи Кавказтәи ашьауардынқәа ҳәа рзиҳәон. Урҭ, милаҭ маҭәала еилаҳәаны, раҳәақәа ҭых, ԥхьаҟа ҳәа иҳәҳәо ажәылара иандәықәлалак, анемеццәеи австро-венгрцәеи рырхәҭақәа шәаӡыӡон, иҟарҵо иақәымшәо еилахон. Кавказаа еибашьуан ҟамала, шәақьла, ҽыла ижәылон, уимоу, аӷа напышьашәала иабашьра иалагон. Уи збоз аӷацәа рыгәгьы рымнаҟьон, џьашьахәысгьы иркуан. Насгьы аҭоурыхҭҵааҩцәа ишазгәарҭо ала, ашьхаруаа жәылара ианцоз аӡә ишьҭахь игыломызт. Официалтә телеграммақәа рҿы адивизиа аибашьцәа рзы абас рыҩуан: «Ашьхаруаҩ аӡә ибӷа иҽавакны деибашьуан ҳәа уаҩы имаҳар акәын. Кавказаа еснагь аԥхьа игылан». Они провели знаменитую операцию, нужно же было зубы показать в 14-м году. Город Чинхоста. К городу шло шесть разъездов, шесть дорог. 60 всадников по 10 человек разделились. И тихо-тихо, тёмной ночью копыта коней обмотали войлоком, чтоб слышно не было. Все разъезды сняли. Там по 10-15, даже больше, по 20 человек охраняло каждую дорогу. И на рассвете перерезали все провода. Всё было рассчитано. И на рассвете, когда офицеры сидели в барах, город очень далеко, километров 150 от линии фронта, они ворвались в город с шести сторон, 60 человек. Выборочно только уничтожали офицеров. Такой шорох навели. И когда уходили уже, без потерь, вскакивали, стоя в седле, держа вот так вот стремя одним-двумя пальцами, на ходу отстреливались. Для немцев это был ужас, и вот с тех пор пошло «дьяволы в мохнатых шапках». Аимператор Николаи Аҩбатәи адивизиа ахшыҩзышьҭра ду шаиҭоз арҵабыргуеит иашьеиҵбы аинрал-маиор Михаил лаша командаҟаҵаҩыс дахьаиҭазгьы. Дара ашьхаруаагьы уи акыр иазыгәдуун. Михаил дфырхаҵан, Раԥхьа жәылара ицоз дрылагыланы деибашьуан, Кавказаа уи даара пату ақәырҵон. Это была знаменитая атака Кавказской конной дивизии, где полностью полегла знаменитая железная немецкая дивизия, которую боялись все англичане, французы и русские. Атаковало их всего 500 всадников. От 5000 человек никого не осталось. Эта железная дивизия, 5000 человек было порезано кинжалами фактически. Представляете, что это было? И они же тоже были не с рогатками, они были вооружены, подготовлены были. Но по современным понятиям спецназ германской армии был уничтожен в течение 2 часов. Адивизиа иалахәыз аӡәгьы аҭҟәара ихы риҭомызт. Ихьымӡӷ дуун, дҭахар акәын, аха аӷа инапаҟны ихы неигомызт. Ашьхаруаа аибашьра адәаҿы иаадырԥшуаз афырхаҵареи ахымҩаԥгашьеи ртәы аҳәаанырцәтәи ажурналистцәа рҩымҭақәа рҿы акыр иџьашьаны иахцәажәон. Даже вот такой диалог был у Константина Лакербая с журналистом Деспичем. Он был сам серб. Он говорит: «Ну вот вы кто по национальности?» «Я, говорит, абхазец», говорит. «Ну если, говорит, вот абхазец попадёт в плен, говорит». А тот говорит: «Это непонятно мне, говорит, Константин, он должен умереть». «Как, говорит?» «Это исключается, говорит. В плен мы не сдаёмся», говорит. И этот серб говорит: «Да, говорит, я вырос, говорит, в Черногории, говорит, среди албанцев, сербов, черногорцев, воинственные народы, говорит, но вас, говорит, понять мне очень трудно», говорит. Такая вот, а поэтому у них такая слава, они в плен не сдаются, идут в ближний бой, а ближний бой всегда самый страшный, они боялись, немцы, не штыковой, а кинжальный бой. Иуль 15 1916 шықәса рзы Галициа, ақыҭа Езерань азааигәара ачерқьесқәа рполк аӷа ишьҭалеит. Убраҟа зҽалызкаақәаз дреиуоуп Ҟача Кәаӷәаниа. Иара хатә гәаԥхарала аԥшыхәра дцаны, аӷа иҭыԥ ԥижәеит, хҩык анемеццәа ҭаирхеит, хәҩык тҟәаны игеит. Уи иабзоураны, аӷа джәылараны дшыҟаз, иарбан хырхарҭақәоу рыла дахьжәылоз амаӡақәа зегьы ааиртит. Ҟача Кәаӷәаниа имҩаԥигаз аԥшыхәра аӷа иҭархаразы акыр ицхыраагӡан. Убри азы ианашьан Гьаргь иџьарқәа руак. Добыв свои важные сведения, фактически открыл путь для прохода одной из частей, в общем, в тыл противника. Адивизиа аполкқәа Урыстәылатәи аимпериа архәҭақәа ргәадура ҳәа иԥхьаӡан, реиҿкаашьалеи, рлеишәалеи, реидгылашьеи, ргәымшәарала, руаҩрала иҿырԥшыган ҳәа иҩуеит аҭоурыхҭҵааҩ Олег Опрышко. Иазгәаҭатәуп даҽакгьы, аԥсуаа аӷа данырытҟәалак ламысла изныҟәон. Уи гәарҭахьан аурыс империа иаҵанакуаз архәҭақәа зегьы рҟны. Вот бой идёт, да, скажем, вот у абхазцев такой случай, бой идёт. Ну, спешились, им надо идти в атаку. И кого-то же оставляют, чтобы коней вот так держал, там, 4, 5, 6 человек надо, там, 100 коней, 50 коней, 80 коней. А они брали австрийцев или немцев, пленных, заставляли стеречь коней, не трогая, а сами шли в бой. Немцы, ну, когда противник достойный, они отзывались с уважением, конечно, о них, а я не говорю уже о тогда входивших в Антанту там англичан, французов, они просто восхищены были, там, они приезжали, фильмы снимали, репортажи брали там с офицерами, с всадниками, это было очень много таких. Ряд очерков блестящих был в российской прессе. Адивизиа аполкқәа иаадырԥшуаз афырхаҵарала рыхьӡ убас иҭыргеит, Гьаргь ацқьа иштандартқәа ирыԥсахартә еиԥш. Убри ала дара Урыстәылатәи аимпериа иреиӷьыз, зыхьӡ-зыԥша ҳаракыз архәҭақәа рыҩаӡара аҟынӡа инаӡо, раҳаҭыр еиҟарахо иҟалон. Ареволиуциа рхьымӡазҭгьы, ашьхаруаа рполкқәа аштандартқәа рныҟәгара азин роуан. В Кавказской дивизии не было ни одного дезертира. Это подчеркивали офицеры, с гордостью писали в мемуарах не один, не два, не три раза. Сыны Кавказа, говорит, горцы Кавказа, они сыновья или внуки, говорит, наших врагов, с которыми воевала Российская империя. Но они, говорит, идут впереди нас, говорит, воюют смелее нас, говорит, и жертвуют своей жизнью беззаветно во имя России. Кавказтәи адивизиа еибашьуан Алада Мраҭашәаратәи Румыниатәи афронтқәа рҿы. Февраль 19, 1915 шықәса рзы Галициа, ақалақь Станиславов агараҿы ауриадник еиҵбы Ҟача Коӷониеи ауриадник еиҳабы Дмитри Ефремови иаадырԥшыз ахаҵаразы иранашьан Гьаргь Ацқьа иџьарқәа. Арҭ аҩыџьа абылтәы ҵәахырҭа азааигәара иҟаз аӷа иҭыԥ ҭадырхеит. Убри алагьы ақалақь абылра иацәырыхьчеит. 1916 шықәса аԥхынра мацара иалагӡаны, адивизиа австро-германтә аршьаҟауаа ирҿагыланы, ҽылатәи ажәыларақәа 16 мҩаԥнагеит. Аӷацәа ирыман иласуи ихьанҭои абатареиақәеи апулемиотқәеи. Ашьхаруа еибашьцәа иргаз атрофеиқәа иреиуан агаубица хьанҭақәа фба, хыԥхьаӡара рацәала апулемиотқәа, зықьҩыла анемеци авенгри тҟәацәа. Большие сражения происходили в Галиции. Там особо отличились уже наши абхазцы. Был очень сильно укреплённый редут, ну, по современному понятию дзот. Несколько рядов колючей проволоки, непроходимая местность, пулемёты, возвышенное место. И вот 11 абхазцев взяли этот редут, который защищало свыше 100 австрийцев. Ну, большая часть, конечно, была противника уничтожена. Человек 25 было взято в плен. И на следующий день было построение, каре сделали, вся дивизия выстроится, отмечали обычно доблесть воинов. Абхазцы выйти из строя. И вот командир вышел, Коция Лакрба, знаменитый их кадровый офицер, молодой. Ну как, говорит, вы, говорит, 11 человек могли, говорит, взять такое укрепление? Вас было больше, говорит. А он улыбнулся, говорит: да, нас было, говорит, в 10 раз больше. Почему? Говорит, они все 11 были абхазцами. Вот его знаменитый ответ командиру дивизии. Аҭоурых иазынхеит абри аҩыза афакт. Кавказтәи адивизиа ахԥатәи абригада акомандаҟаҵаҩ, аинрал Гагарин, ажәыларақәа руак ашьҭахь адивизиа иаанарԥшыз афырхаҵаразы аибашьцәа еизганы ус рылеиҳәеит. Иаҳаракыра аимператор идҵала, сара аԥсуа сотниа иалоу зегьы аӡәаӡәала шәгәыдыскылар ауп. Аха сара сбыргуп, уи сзыҟаҵом азы, шәкомандаҟаҵаҩ сиҳәоит, зегьы рҭыԥан иара дгәыдыскылартә еиԥш. Командаҟаҵаҩыс дрыман Константин Лакрба. Иара усҟантәи аамҭазы Урыстәылатәи аимпериаҿы иреиӷьыз аибашьцәа 12-ҩык дырхыԥхьаӡалан. Анаҩс аинрал ус нациҵеит. Аимператор адивизиа аибашьышьа даара игәы иахәоит. Еиҳаракгьы Николаи Аҩбатәи игәы иақәшәеит аԥсуаа аԥсадгьыл ахьчараҿы иаадырԥшуа агәымшәареи афырхаҵареи. Абхазскую сотню называли сотней крестоносцев, потому что большинство были награждены единожды, дважды, трижды и четырежды. Помимо георгиевских крестов, они, конечно, были награждены другими боевыми медалями за мужество, храбрость. Офицерам давали орден Святой Анны, Святого Владимира первой, второй, третьей степени. Это все были боевые ордена, которые были заработаны кровью и мужеством и кровью. Украина ианеибашьуаз Австро-Германиатәи архәҭақәа ачерқьесқәа рполк иажәлеит. Маи 29 рзы Залещики захьӡыз аҭыԥ аҿы аибашьра ӷәӷәа иалагеит. Маҷк ианааҭынчраха, ачерқьесқәа рполк аҟынтә хҩык аҽыуаа, Ҟача Коӷониеи, Давид Хасаиеи, Васили Лакобеи аӷа итәарҭахьы ԥшыхәра ицеит. Ишыԥшыхәуаз аӷацәа игәарҭеит, ирыкәшеит, аиҿахысра ӷәӷәа ҟалеит. Аха хҩык аԥсуа еибашьцәа, хыԥхьаӡара рацәала ирықәлаз аӷацәа нырҵәаны, ирҭахыз адырраҭарақәа еилкааны, дара рытәқәа рыҽрымадара рылшеит. Ус иара шәанду илзеиҭеиҳәозу убри аибашьратәи аҭоурыхқәа ихигаз? Иара убрахь аибашьра аҟынтәи абри Касланӡиа иҳәаҭҳақәа иман данаауаз, абри адәаҿы ишьҭхысаа аҽы нцоз лҳәеит. дахьӡан, деихсын, амни аибашьҩы иара иқыҭа иалҵыз, ицыз убарҭ аҽы анкаи, деихсны ианкаҳа, аҳәаҭҳақәа хыхны иааигеит ҳәа, убри акәын, лара нас ара дара ҳаҭыр ақәырҵеит лҳәеит цәгьала. Қәҿиарала имҩаԥгаз жәыларак ашьҭахь, Кавказтәи адивизиа акомандаҟаҵаҩ, аимператор иашьа Михаил, аԥсуа еибашьцәа еизганы, аибашьра ашьҭахь иарбан ҳамҭоу шәара шәхазы ишәҭаху ҳәа дразҵааит. Аибашьцәа дара рхазы акгьы рҭахымхаӡеит. Убри аан, аимператор иахь аҳәара ҟарҵеит, Аҟәатәи аокруг Аҟәатәи агуберниа аҟынӡа астатус ашьҭыхразы. Иара убас аԥсуаа азин рырҭарц абџьар аныҟәгара. Ҳара уи ҽырбашақә акәӡам изаҳҭаху, аԥсуа еснагь иабџьар ицзароуп рҳәеит. Убри инаҷыданы агәаҳәара аадырԥшит, аԥсуаа рхәыҷқәа Урыстәылеи Европеи иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы аҵара рҵаларц. Аԥсуаа ргәаҳәарақәа заҳаз Михаил Лаша аибашьра еилгар, арҭ азҵаарақәа зегьы ӡбахоит ҳәа иақәиргәыӷит. Урыстәыла аҳ данахырҳәа ашьҭахь, аамҭалатәи анапхгара амчрахь ианаа, адивизиа аполкқәа ирҭахымхеит аграждантә еибашьра рҽаладырхәырц. Анаҩс асовет мчра анышьақәгыла, аидеологиатә хәыцрақәа ирхырҟьаны, адивизиа афицарцәеи асолдаҭцәеи рфырхаҵара атәы рхадыршҭит. Аԥсуа сотниа Аԥсныҟа ихынҳәит хьӡи-ԥшеи рыманы. Аха дара жәлар рсовет ишырҭахыз еиԥш аҩныҵҟатәи аполитика рҽаладмырхәыкәа рыҩныҟақәа рахь ицеит. Маи мза 1921 шықәса рзы аԥсуа сотниа иалахәыз Асоветтә Аԥсны анапхгаҩцәа рааԥхьарала еиҭа Аҟәа еизеит. Аԥсны ахьчаразы иагьгылеит аполк Кьараз иаланы. Убри аполк аҟны Ҟача Коӷониа авзвод напхгара аиҭон. Уа дыҟан 1922 шықәсанӡа. Анаҩс Кәтолҟа дхынҳәуеит, аҭынч нхашәа-чашәа напы аиркуеит. Аха 1924 шықәса рзы иабџьар ҩаԥхьа ишьҭихуеит, Аԥсны аменьшевикцәа иаԥшьыргаз ахынҭаҩынҭарақәа дырҿагыланы. Аибашьраҟынтә даныхынҳә, Ҟача ԥҳәыс дааигеит. Иара динасыԥхеит 18 шықәса зхыҵуаз Тамшьтәи аҭыԥҳа Татиана Габлиаԥҳа. Иара дуаҩнаган, ахьӡ иман, аԥша иман азыҳәан, Габлиаа рыԥҳа Ҟача дигар уаҳа назҭахым ауп ҳәа ирыԥхьаӡеит, лара даҽаӡә длышьҭан, нанду ишылҳәо ала, аха уи ижәла ргәаԥхомызт, иҵыхәа ргәаԥхомызт азыҳәан, Ҟача ажәа бниҵазар бышԥаиаҳамҭо рҳәан, Ҟача дирҭеит. Иара иахь иҳамоу абзиабара нанду лоуп ишҳамоу. Аԥхарра лымамызҭгьы уи лзыҟаҵарымызт ҳәа цәгьала иаҳаҭыр ҳаракны ус акәын дышихцәажәоз. Нас зны ус слафны нанду слазҵааит, лара нас данеибахаз илхыҵрыз 35 дырҭысхьан, бара нанду, Ҟача даныԥсыз бара бҿан сҳәеит, уаҳа аӡәгьы дмеиҽырбаӡо ҳәа зны слазҵааит, сцәыккымзи, нас ус санлазҵаа ус лҳәеит, ҳаи, нан, лҳәеит, Коӷониа Ҟача иԥҳәыс хаҵа дцеит, мамзаргьы аӡә длыхнаҳәааит ҳәа ҳаӷоу иаҳааит, лҳәеит. Ахаан исхашҭуам санду рыцҳа. Ҟача ахьӡ-аԥша ду иман иқыҭаҿ еиԥш абжьыуаа зегьы рҿгьы. Иҵара, иуаҩра, ихаҵаразы даара пату иқәырҵон. Ҟача Коӷониа дааит ҳәа аниаҳа саб, иинтерес шьҭихит, абри диԥхьан дааигеит, аҵара иман. Шәаб усҟан дзызҿыз? Аколхоз хантәаҩыс дыҟан Кәтол. Убысҟан аамҭазы аҵара змаз абухгалтер димамызт, агроном димамызт, абарҭ аҵара змаз ауаа имаӡамызт. Ҟача Коӷониа убыс иҭахын агрономс дҟаиҵарц. Аха уа шьоукы иԥырхагахан, агроном дҟаимҵеит, аха учётчикс дыҟан. Иахьеиԥш исгәалашәоит убри, аколхоз аҟны аџьатә книжкақәа иҟаз ипочерк, иԥшӡаны ипочерк иахьеиԥш исгәалашәоит, абри иҩуан аџьатә книжкақәа, аџьатә книжка ус иҟан, амш узырҩуан. Амал рымаӡамызт, аха адгьылқәа рацәаны ирыман, нас шьҭрала ирымаз ыҟан, нас иаргьы дафицарымзи, арраҿы ирҳауаз зегьы абри адгьылқәа ракәын иаархәоз, Кәтол адгьылқәа рацәаны иман, иара асовет ҳәынҭқарра ахаангьы, саб иҿы ианаауаз сгәалашәоит, абра аӡәы, нас, аколхоз иагахьан, аха абра ҳанхар ҟалома, шәақәшаҳаҭума ҳәа, избанзар, нас, ҳара сабду иитәқәаз ракәын, убри акәын малс ирымаз. Ҟачеи Татианеи хҩык аԥацәа рааӡон. Аҭаацәеиқәшәа усҟантәи аамҭала анцәа ишиҳәара иҟан. Аха Аԥсназеи аԥсуаразеи зыԥсы зҭиуаз ахаҵа, Урыстәыла аҳратәратә империа анхыбгала, аҳәынҭқарратә шьақәгылашьа аҽанаԥсах, аидеологиа даҿаҵахәхеит. 1931 шықәса март мза 25 ауха, Ҟача Коӷониа аиҳабыра уԥхьоит ҳәа джьаны, иҩны ддәылганы дыргоит. Ус гьангьашрыла имныҟәакәа хаҵаҵас иқәлара рзымгәаӷьит, аламала ихы шримҭоз рдыруан азы. Ҟача даныргоз, дандырӡуаз, амни иҳәаҭҳақәа ирышьҭалан ианаа, илҵәахит амни аџьарқәа. Илҵәахын, абас амакәана еиқәаҵәа хәыҷ лыман, убри лыхчы иаҵан есқьынагьы. Сара нанду дысгәалашәонаҵы. Нас нанду даныԥсы ашьҭахь саб иашьа Ҷыҷыкәа Аҟәа ааиган, аибашьраан ибжьаӡит. Абасала, уаанӡатәи Урыстәылатәи аимпериа афицар, уажәы асовет мчра даҿагылоит ҳәа харада ахара идҵаны, Урыстәылеи Аԥсни рзы зшьа казҭәахьаз Ҟача Коӷониа Ташкентҟа дахыргоит, уаҟа ԥшьышықәса иқәҵаны алагер дҭаркуеит. Лара дшәиуа ахаангьы исгәалашәаӡом, аха гәҩарас длыман сабду дзырӡыз ҳәа ауаҩы. Убри лҳәон, шәымҳәан, аха уи избанзар, иуҳәар ҟалаӡомызт, усҟан аԥсуаа андырӡуаз уи атәымуаҩ иакәӡамызт иҟазҵоз. Иеибадыруаз, ара иеилахәыз, ақыҭа иатәыз. Игәнаҳазар ҳәагьы дшәозаргьы акәхарын, аха аԥсҭазаара убыс иҟалеит, абри нанду есқьынагьы даатәар илҳәон, убри дшьыцуан, убри азоуп дызирӡыз лҳәон. Убри дызҿыз ауаҩы деиҵаҩы дыҟан усҟантәи аамҭа азыҳәан, совет аамҭа азыҳәан. Иахьа убас иҟалеит аԥсҭазаара, рҵыхәтәа нҵәеит дара. Иара иҭынхаз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Убри сыԥшны санхәыцуа, нанду гәҩарас илымаз ииашазар ҟаларын. Ҟача Коӷониа Ташкенттәи дхынҳәит 1934 шықәса рзы. Алагер аҟынтә даныхынҳә, Ҟача уаҳа усура даламгеит. Абар афицар актәи адунеизегьтәи аибашьра ашьҭахьтәи ифото. Абар алагер аҟынтә даныгьежь иҟаиҵаз афото. Аибашьреи аԥсреи ирцәымшәаз, ирызԥымҽыз ахаҵа ԥшьышықәса рыла абас дузымдырыртә иҽеиҭеикит. Уи ашьҭахьгьы иара дагәы дзымцеит. Ҟача Коӷониа иԥсҭазаара далҵит 1952 шықәса рзы, 54 шықәса дшырҭагылаз. 1984 шықәса рзы Ҟача Коӷониа аҳратәра архәҭақәа дахьрафицарыз азы мацара Асовет Еидгыла даҿагылоит ҳәа узҳәомызт ҳәа азыӡбаны ареабилитациа изун. Асовет ҳәынҭқарра ахаан маҷк дыдмырӡхьази ҳабду, ареабилитациа изыруит, игеит, аха ҳҭаацәа ианырԥырхагаз аҟан, сашьа ҳәаа нырцарц акәын, зны дыргьежьхьан, уабду дҭаркхьан ҳәа азыҳәан уиаҟара аҽцәыргангьы аӡбахә рҳәаӡомызт, аха ҳара нас аҩны аҭаацәа иаҳдыргәышьон. Ҟача Коӷониа Гьаргь Ацқьеџьарқәа ихаҭәаау абант иаԥсахаз дырхыԥхьаӡалоуп. Уи акырӡа иҳараку арратә ҳамҭан Урыстәылатәи аимпериаҿы. Ҟача Коӷониа иеиԥш еиҭа хҩык аԥсуаа рфырхаҵаразы иранашьан ишеибарку Гьаргь иџьарқәа рыԥшьбагьы. Аԥсны еснагь ампыҵахалаҩцәа иртәыртәырц иашьҭан. Ажәлар ирыхьчалар акәын рыԥсадгьыл хәыҷ. Убри аҟынтә аԥсуаа ажәытәӡа аахыс еибашьцәан. Уи акәхап аԥсуа уаҩы дыззымиааиуа адоуҳа зимоу, агәымшәареи агәаӷьреи зилоу, уи азқьышықәсақәа ирыӡрыжәыз ишьа иалоуп. Аҭынч ԥсҭазаараҿы иара цәырымҵуазаргьы, ахы аанарԥшуеит атәыла ашәарҭара ианҭагылалак. Ҟача Коӷониеи егьырҭ аԥсуа сотниа иалаз иҩызцәеи реиԥш иҟаз аԥсуа ахацәа роуп Аџьынџьтәылатә еибашьраангьы зыԥсадгьыл зхы ақәҵаны изыхьчаз.